Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 час өрүү буоларын курдук биһиги араадьыйабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эпииргэ тахсар. Онон саҥа үүммүт дьылынан итиэннэ бүгүн Арассыыйа бэчээтин күнүнэн ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит. Сыл саҥата биһиги эйгэбитигэр ааспыт сыл бастыҥнарын чиэстиир, кинилэри өрө тутар уонна маассабай сириэстибэлэр биһиги араадьыйабыт, телевидениебыт, хаһыаттарбыт, сурунаалларбыт ааҕааччыга нэһилиэнньэҕэ тиийэр оруолларын бэлиэтиир бүгүн идэлээх күммүт. Онон бүгүн аһаҕас эпиирбит биһиги биир идэлээхтэрбитин бастыҥнары кытта буолуоҕа. Бүгүн биһиги студиябытыгар Саха Республикатын сыыппараны сайыннарыыга итиэннэ инфокоммуникационнай технологияҕа министиэристибэтин сибээс маассабай информациятын уонна бэчээт эйгэтин иннигэр судаарственнай бэлиитикэ отделын салайааччытын Афанасий Павлович Матвеевы ыҥырдыбыт. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Афанасий Павлович бастатан турунан эйигиннэн сирэйдээн бу республикабит бэчээт эйгэтигэр үлэлиир биир идэлээхтэрин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ бүгүн бастыҥнар ааттаналар. Бу аҕай эн студияҕа кэлиэҥ иннинэ биһиги республикабит улахан саалатыгар бастыҥнары ааттыыр үтүө түһүлгэттэн кэллиҥ. Туох үтүө сананнааххыный биһиги идэлээхтэрбитигэр? Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, Саха сирин олохтоохторо, игини барыгытын бүгүҥҥү Россия бэчээтин күнүнэн тиирик сингэ эҕэрдэлиибин. Бу көрдөрөр иһитиннэрэр урук бичик эйгэтигэр үлэлии сылдьар үөлээннээхпитигэр үлэлии сылдьар урут үлэлээбит ветераннарга уонна саҥа үлэлээн эрэр эдэр ыччаттарга эмиэ итии истиҥ эҕэрдэ тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу эппикитин курдук правительство дьиэтигэр билигин республика хаалатыгар улахан тэрээһин буолан ааста. Ол онно бастыҥнарга наҕараада Ил Дархан аатыттан правительство аатыттан наҕараадалар туттардыбыт. Туттардылар халайааччылар. Ол курдук өр кэтэһиилээх диэххэ сөп наҕарааданы Гаврильев Чокур Николаевич ылла. Кини заслуженный журналист, Саха сирин заслуженный журналиһа буолла. Ити биһи Сахабыт сиригэр хаама үрдүк наҕараада буолар журналистикаҕа үлэлиир киһиэхэ. Уонна кини бу сүүрбэттэн тахха сыл сыралаах үлэтин сыаналаан Ил Дархаанаттан ини улахан наҕараадалла. Уонна ол курдук биһиги улууспут редакцияларбыт Ил Дархан махталын ыллылар. Ол курдук Эҥсиэли хаһыат, Мэҥэ Хаҥалас, Олох суола, Бүлүү улууһа курдук редакциялар эмиэ улахан наҕараадаҕа тигистилэр. Уонна тон элбэх киһи отличник, бэчээт туйгунун знагын ыллылар уонна махтал суруктары правительствоттан уонна администрацияттан. Дьэ, ити курдук бу ааспыт сыл түмүгүнэн биһиги суруналыыстар эйгэтигэр эмиэ бастыҥнары биһиги кэлэр түһүмэхтэргэ студиябытыгар бэлиэтээн ааһыахпыт. Оттон уопсайынан бэчээт эйгэтин ылар буоллахха, Афанасий Павлович, биһиги республикабытыгар төһө элбэх сурунаал, хаһыат тахсарый уонна сахалыы тылынан тахсар бэчээт бу төһө бырыһыанын ыларый? Саха сиригэр уопсайа 200 СМИ бар, кылгатан эттэххэ СМИ. Ол, ол онтон хахалыы тыллаах уопсайа аҕыһуонтан тахха бар. Былырыыҥҥы сыл көрдөрөрүнэн 84 этэ, то это плюс-минус ол эриэн иһэр Ол онтон буоллаҕына 62 издание ол туохтар государственныйдар, уонна онтон тахха ол чааһынайдар. Тон хаам улаханнара эдэр буоллахха бу көрдөрөр иһитиннэр компаниябыт НВК саха, онтон хоруйар эргэҕэ Кыым хаһыат буолар, хаһ эрэ хаһыат уонна биһиги журналларбыт бааллар, Далбар Хотун уонна улуусунай редакциялар. Улуус аайы бары хаһыаттаахтар. Үксэ уонна түүрбэттэн дахха улууска барыта хахалыы тылан тахар хаһыаттар. То тиражтарын эдэр буоллахха хаамай элбэх тиражтаах биһиги норуот хаһыата диэн биллэр Кыым хаһыат буолар. Билигин даҕаны уонтан тахха тыһыынча тираһын тутан олорор. Дьон подписка подписка хурутуу күүскэ барар. Ол аата оттон кинилэр бэйэлэрэ аудиториялаахтар, дьон болҕомтотун аллар уонна кинилэр хаһыакка хуруллубут үрдээх элбэх интэриэһи тардар уонна дьон ону ааҕар диэн бэлиэтиэххэ наада. Онтон улуустартан ыллахха аһаам элбэх тиражтаах Алданский рабочий буолар, 1200-тэн тахха тиражтаах. Онтон Хахал улуустарыттан эмиэ Бүлүү улууһун хаһыата эмиэ тыһыынчаттан тахха тиражтаах болар. Ол аата дьон ааҕар, биһириир уонна хорутар. Оннук эбитти. Ылан көрдөххө, холобура бу Москва уобалаһыгар 200-тэн тахха хаһыат сурунаал тахсар диэн. Ленинградка ити кэнниттэн сүүстэн тахса. Оттон биһиги эригиэммитигэр диэн этэн харбытын курдук сүүсчэкэ. Ити көрдөрөр биһиги ааҕар норуот буоларбытын. Дьэ, ханнык туох хоруктар туралларый күн бүгүн бу судаарыстыбаннай бэлиитикэ көрдөрөр иһитиннэрэр сириэстибэлэр иннилэригэр? Тун биһиги хүрүн ыылбытыгар тун туохха биһиги госпрограммабытыгар даҕаны уонна докумуоннарбытыгар хоруллубутунан биһиги биир информационнай эйгэ олохтуохтаахпыт. Хаха иһэригэр хахалыы эрэ тыллаах буолбакка туох баар тылларынан барытынан дьоҥҥо ол тиийимтиэ нууччалыы тэхэ доступный информация буолуохтаах. Кини киһи ханам ханнык баҕар каналынан информация ылыахтаах. Ол аата телевизор буоллун, радио, хаһыат, телефон, компьютер барытынан кини хаха иһэригэр уонна Россия аан дойду таһымыгар туох буола турарын билэн олоруохтаах. Уонна билигин ото үрдээх түргэн буолла барыта. Дьон үксэ туохтан телефонтан ылар информацияны мессенджертан, социальные сети или тун сайттан ылар булла. Ол буллаҕына барыта тун бириэмэ ирдэбилэ. Биһиги государственный СМИларбыт бары онно бааллар. Уонна тун или туох була ити төһүрдээн хайдан иһэр уонна хыл аайы дьон болҕомтото элбээн иһэр. Холобура быйыл 25 сыл түмүгүнэн биһи бу анализтаан көрдүбүт, хуоттаан көрдүбүт, уопсайа 16 миллион просмотр буолла. Биһиги аҥардас бу государственный СМИ киэнэ. Ол мин чааһынай эппэппин, то чааһынайдары оттон ааҕар үрдээх уустук, онту оннооҕор кырата суох буолуо. Ол аата үрдээх элбэх дьон бу цифровой эйгэ, ити именно цифровойга этэбин. Көрөр истэр кыаҕын эһиги кэтээн көрөҕүт уонна ити улахан сыппырая. Ити көрдөрөр биһиги республикабит дьоно-сэргэтэ олоххо көхтөөҕүн, дойдуга итиэннэ Сахабыт сиригэр туох буола турарын аһаҕастык билэргэ, көрөргө, ааҕарга биһиэхэ Саха сиригэр улахан интэриэс баар. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, билигин истээччибитин, көрөөччүбүтүн кытта быһа эфиргэ холбонобут. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Кэлбит саҥа дьылынан бу сибээс күнүнэн информация туһунан ити суруттарыыбыт, хаһыаппыт күннэринэн үлэһиттэринэн барыларын ис сүрэхпитин эҕэрдэлиибит. Мин манна кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэ бу сибээс үлэтигэр элбэхтик хаамайыттан информацияны тарҕаппыт почтальоннар диэн бааллар этилэр. Олор алдьархайдаах улахан суумкаҕа бу урут дьон суруттарыыта ынырык элбэх элбэҕи суруттара этилэр хаһыаты барытын Кыымы ханнык хаһыат барыта сурулларын барытын уон ол таһынан аны журнал даҕа суруттарыыга киирээт ону барытын таһай дьоннор дьэ ыалы барытын кэрийэн дэриэбинэни барытын кэрийэн тарҕаталлара оттон өссө куоракка мин студент сылдьар бириэмэбэр Эмиэ ити этээстээх дьиэлэри ынырыктык почтальоннар ынырык буолуо да почтальоннар ити Кэрийэ сылдьан түҥэтэр этилэр. Кэрийэ барытын түҥэтэллэр этэ. Ол олор ааттарын хаһан даҕаны бу сибээс күнүнэн хаһан да ахтыбаттар диэн этэбин. Хөп, эйигин иһиттибит. Бүгүн биһиги бэчээт күнүн этэбит, ол гынан баран Арассыыйа буостатын кытта этим-иһитимнээх, оттон сибээс үлэһиттэрин күнэ ыам ыйын сэттис күнүгэр сөпкө этэҕин. От ити эппитигэр сыһыран эттэххэ, кырдьык сурутууга миэстэтигэр тиийиигэ Арассыыйа буостатын кытта оттон тэҥ сибээскэ үлэлиир буоллаххыт. Почта России биһиги основной партнербут буолар, кинилэр дьон хуруппутун тэрийдэр хыллаахтар дигинэн. Хомойуох иһин бу бүтэһик аҕыйах ылларга кинилэр сокращение барда, кинилэр отделениелара хабылыннылар, почтальон диэн үксэ хаалбата даҕаны быһалаах кыра нэһилиэктэргэ. Ол иһин дьоммут биир хурутуубут барар. Саха бэчээт бээтин күүһүнэн хороҕор тиксэрэр уонна үксэ нэһилиэк дьаһалталарынан барар или общественный тарҕатар дьоннор бааллар, таксистар көмөлөһөллөр. Инник норуот күүһүнэн хаһыат тарҕана турар. Миэстэтигэр тиийэр. Тиийэр. Оттон биир почта нөҥүө иһин биир бараллар. Бу Дьокуускайтан тарҕанар үксэ барыта. Оннотон туох самолетунан, хиринэн тиийэ турар. Ото ити истээччибитигэр этиэтибит, биһиэхэ ити буоста үлэһиттэрин туһунан суруйан ыытыаххын сөп, биһиги редакциябытыгар эфиргэ хайаан даҕаны бастыҥ үлэлээх оччотооҕу хаһыаты, сурунаалы дьиэҕэ тарҕатар почта үлэһиттэрин туһунан биһи хайаан да кэпсиэхпит. Өссө истэбит, үтүө күнүнэн. Дорообо. Алло, дорооболорум. Дорообо. Саҥа дьылынан. Махтал иһигини. Истэбит, истэбит, баһаалыста Бу биһиги, бу мин тылгыны Чокуур Гаврильев төрөөбүт дойдутуттан бастакы учуутала Светлана Филипповна Мосова саҥарабын. Ээ, олус үчүгэй. Сонуну иһиттиҥ. Истэн, чокуурбутун үөрэппит оҕобун, бастакы кылааска үөрэппит оҕобун, тылгыны киэн туттар киһитин Гаврильев Чокуур Николаевыһы үтүөлээх суруналыыс буолбутунан эҕэрдэлиибит. Олус үчүгэй. Эйигин эмиэ эҕэрдэлиибит. Киэн тут Аха, кининэн киэн туттабыт. Өссө да инникитин Сөп, махтал. Биллэн турар, учуутал кыһата манна эмиэ баар буоллаҕа дии. Дьоттон бу сыл бэчээт эйгэтигэр улахан уларыйыыларынан саҕаланна Афанасий Павлович. Дьэ, итини кэпсиэххэ хайдах туох балаһыанньа үөскээтэ, уопсайынан бэчээт иннигэр ханнык туох уларыйыы буолла? Бу Саха Саха Республикатын үрдүнэн уопсайынан туох нуччалыы оптимизация үлэтэ бара турар бу бюджетный эйгэҕэ. Ол курдук бу Ил Дархаммыт саҥа дьылын эппитэ, уопсайынан то хас дьон ахсаана туохха сокращение барар иҥин. Ол курдук то биһиги эйгэбит бу диэн эттэххэ улаханнык эмсэҕэлээбэтэ. Ол курдук биһиги реорганизациябыт маннык хайысханан барар. Бу Саха печать тэрилтэни биһиги өссө биир күүһүрдэн биэрдибит, хаҥатан биэрдибит, өссө кэтэрээн биэрдэ. Ол курдук Саха печать иһигэр оҕо издательствота Кэскил киирэн биэрэр, туох баар хаһыаттарынан журналларын илдьэ уонна хаам улахан хаһыаттарбыт Саха эрэ, Якутия, бэйэлэрин хаһыаттара уонна сайтара, сетевой изданиелар барыта эмиэ Саха печатька холбонуллар. Оннунан хаалар күүһүрэн биэрдэҕэ дии Саха печать. Редакциялар уларыйбаттар. Биир даҕаны творческай, хуруйар, айар киһи урайбат, бары хаалаллар. Тоҕо эттэххэ, кинилэргэ биһиги оттон хаха лыы журналистика хаха тыла кинилэри кинилэр тута сылдьаллар. Ол дьоннор туох диэн буолаллар. Ото уникальный кадрдар. Блин, оттон туох кистэлэҥ буота хахалыы хуруйар киһи тунаҕайаата хаҥарар да киһи хайаан иһэр буллаан хоруйар киһи өссө аҕыйыр буолла. Ол иһин хоруйар дьоннорбутун биһиги ытыс үрдүгэр тута сылдьабыт уонна оттон редакциялар саха печатька киирэн кинилэр өссө күүһүрүөхтээхтэр то это информационный повесткабыт өссө күүһүрэр холбоһон биэрэр улуус хонуннара республикаҕа тарҕанар буолаллар республика хонуннара улуус аайы тиирэр тиэр буолаллар оннуттан бу туох баар ыытыллар политика Россияттан Ил Дархан таһымыттан хас биир ыраах сытар нэһилиэккэ тиийэ тиийэҕэ дии. Уонна дьон биир ситим буолар буоллаҕа дии. Биир ситим буолар уонна биир тэрилтэҕэ киирэллэрэ ити үрдээх табыгастаах. Тэрийэргэ. Тэрийэргэ даҕаны, халайарга даҕаны ити сөптөөх быһыы-майгы буолла уонна кэм ирдэбилэ. Оннук. Билигин дьэ уустуга суох кэмҥэ олоробут диэн этэбит. Кырдьык бу байыаннай дьайыылар кэмнэригэр онуоха дьэ суруналыыстар оруоллара итиэннэ бу кыайыы туһугар уопсайынан бэчээт эйгэтин үлэһиттэрин тирэх буолар күүһүгэр тугу этиэххиний? Бу 4 сыл устата бу анал байыаннай дьайыы хаҕаланыаҕыттан биһиги журналистарбыт баҕаларын хоту хэрии буолар турар иһигэр тиийбиттэрэ. Бу көрдөрөр иһитиннэрэр компания Саха медиа үлэһиттэрэ кинилэр тиэнэ сыл аайы уонтан тахха командировка оҥороннор онно биһиги буойуттарбыт саха уолаттара хайдах сылдьалларын барытын сырдата сылдьаллар. Кинилэр ситиһиилэрин уонна бу дьон сөпкө өйдүүрэ уонна бу геройдар хайдах буолаллара онно СМИ туга суолтата үрдээх үрдээх үрдүк. Оннотон өйдүүргүт буолуо бастаан бу үс аҥаар түөрт сыллааҕыта хайдах курдук элбэх дезинформация бөҕө фейк бөҕө киирбитэ. Ону бу ону дьону көмүскээн бастатан туран дии уонна хымыйа киһи төбөтүгэр киирбэтин утаран биһиги военкордорбут кырдьык информацияны дьоҥҥо тириэрдэннэр уже стабилизация оҥорбуттара. Дьон нэһилиэнньэ кырдыгар ну билигин да оннук бара турар. Холобура күн аайы биһиэхэ СВО-ттан туох кэлэ турар информация ол барыта тарҕанар. Ону быйыл быйыл даҕаны өссө күүскэ ол үлэбитин ыытыахтаахпыт уонна оттон Саха сирэ ити бэйэтин подшефный куораттарыгар Кировскай буоллун, Докучаевскай буоллун, онно эмиэ сүрдээх күүскэ үлэ бара турар. Саха уолаттара онно тиийэн дьыллар. Хайыыга эмсэҕэлээбиттэргэ восстановление үлэтигэр тутуу буоллун, онноор бу цифра сибээс эйгэтигэр эмиэ күүскүллүү дьыллар. Онтон байыаннай корреспондент диэн статус Саха Республикатыгар баар дуо? Ити туспа критерий курдук кинилэргэ Теде туох диэххэ сөп. Чэпчэтиҥин курдук көрүллүүтэ. Биһи эйгэбитигэр бэйэбит кинилэри, конечно, туспа тутабыт үрдүктүк. Онтон кинилэр хомойуох иһин ветеран боевых действий буолбаттар. Ветеран буоларга именно Ти оборона министерствотын кытта эбэтэр анал военный дьиҥҥэ үлэлиир тэрилтэлэри кытта контракт түһэрсиэхтээх. Оттон биһиги эйгэбититтэн оттон оннук барбыт уолаттар бааллар контракт түһэрсибит аҕыйах буотахтар онтон хомойуох онтон биир ыарахан кэм сэрии буола турар буланны бу НВК үлэһитэ Алексей Семенов холобура былырыын олохтон туораабыта уонна оттон бу соторутааҕыта холобура Якутия 24 үлэһитэ Хавренко Александр эмиэ бэйэтэ баҕатын хоту контракт түһэрсэн эмиэ барбыта суоҕа. Курдук олох баран иһэр онно биһиги наар хырдатылла турар дьон уже үөрэннэ уже туохтан хонун курдук онтон билигин бары биһиги кыайыыны эрэ кэтэһэр буоллахпыт үчүгэй хонуну халлааммыт ыраас буоллун эйэлээх олох кэлэрин бары кэтэһэбит онуттан ол буоллаҕына то өссө күүскэ ырдатыахтара биһи военкордар эрэ буолбакка туох баар ырдатар эйгэ үлэһиттэрэ бары. Онуттан быйылгы сыл биһиэхэ түмсүү сомоҕолоһуу сылынан биллэрилиннэ республикаҕа култуураһыла. Онон уопсанан бу ааҕааччыга, нэһилиэнньэҕэ обществаннай ситимҥэ улаханнык тиэрдэр бу судаарыстыбаннай хаһыат, сурунаал, телевидение, радио буоллаҕа дии. Онон дьэ кинилэр иннилэригэр бу сыл ханнык туох соруктары туруорарый, олоҥхобут ыһыаҕа буолуоҕа итини кытта сибээстээн. Биһи билигин бу сыл хаалыныгыттан этиилэри хомуйаадьабыт туох баар тэрилтэлэрбититтэн кинилэр бу норуоттар хомоҕолоһууларын сылыгар уонна культура сылыгар туох тэрээһин ыытаары сылдьалларын тоһун биир биһиги тон үрдээх культурный баай туохтаахпыт календардаахпыт диэххэ сөп сыл аайы хаха эрэ холобура бу сотору төрүт сыл төрүт тылбыт күнэ буолуохтаах олунньуга тыгый айыннык туохтар бааллар тэрээһиннэр ол саха бэчээтин күнэ утуйун бастакы күнүгэр ол курдук онно СМИ хаһан да туора турбат кини обязательно ырдатар уонна кыттыыны ылар биһиги журналистарбытын олох туохха олох үөһүгэр сылдьар буоллахтара дии уонна бартын ырдата сылдьаллар то ырдатыы эрэ буолбакка иһин биир тун мин санаабар билигин бу бары туох задача курдук ылыннахтара дии культураны күүскэ ырдатабыт уонна норуоттар хомоҕолоһууларын эмиэ тыһылаайын бириди хыл да биллэриллибэтэҕэр ити иһин биир үрдээх дьон болҕомтотун тардар хайысхалар эти. Дьигинэн ылан көрдөххө бу ааҕар көлүөнэни кытта биһиги сурутуубут ахсаан эмиэ аҕыйаан иһэн сөп. Урукку сылларга сэбиэскэй кэмҥэ дьон наһаа ааҕар этэ ити этэн ааспыттарын курдук хас биирдии тэлгэһэҕэ буоста дьааһыгар хаһыат сурунаал кэлэр этэ. Ити көлүөнэ баран истэҕин ахсын ити куттала баар дуо? Аахпат буолуу, сурутуу намыһах буолар түбэлтэтэ. Түмэн аабар дьон ааҕара аҕыйаабата сөлбөөбүт курдук. То эн ааҕар тэрилгин бу тиэп коруктаах дьыл булаан. То иккис хайысхата бу хахалыы контент баар буолуохтаах. Бу биһиги көрдөрөр иһитиннэр компаниябытын ойуулук каналын оҥорбута оҕо канала Тооку ди. Теһди үөрдэр, то инники кэскилбит кини бэйэтэ уже кини тула эйгэ баар буолар. Хахалыы тыллаах, хахалыы куттаах дии. Онтон ааҕарга улаанытын эттим дии дьоннор ааҕаллара аҕыйаабата. Наоборот элбээбитэ буолуо. Урут хаха это бу телефон, гаджет кэлэ илигинэ дьон аахпат киһи олох аахпаппын. Вот билигин аахпат да киһи ааҕар буолла. Тоҕо этэ оттон телефона тыаһыы олорор, тыҥкыныы олорор, ону кини ылла даҕаны то онно уже атын вопрос туга бу ис хоһооно туох кэлэрин дии. Ону буоллаҕына биһиги бу государственный СМИлар биһиги сүрүн сыалбыт тиийимтийэ уонна хөп кырдьык информацияны тириэрдиэхтээхпит. Уонна түргэнник. Ити биһи сүрүн сыалбыт, ону биһиги тун ситиһэбит хылаайы. Инньэ гынан бу тустаах министерство иһинэн билигин бу сыыппараҕа көһүү саҥа инфокоммуникационнай технологияҕа киирии кэмигэр бэчээт эйгэтэ өссө күүһүрдэ, ол эбэтэр ааҕар көлүөнэ баар буолла диэн этиэххэ сөп. Ити барыта техникэни, итиэннэ биһиги бу интернеппытын уонна биллэн турар хоту улуустарга оптоволокно киириитэ эмиэ ити биир улахан тирэх. Холобура, Булуҥҥа бу курдук соторутааҕыта этэн тураллар, биһиэхэ бу интернет ситимэ киирэн. олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр кыахпыт бу биһиги биир саамай улахан баҕабыт диэн салгыы кэлэр түһүмэххэ суруналыыстыка бастыҥнарын кытары кэпсэтиэхпит эйиэхэ махтанабыт. Эйиэхэ эмиэ улахан махтал. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт, санатабыт бүгүн Арассыыйа бэчээтин күнэ. Сыл устата бастыҥ суруналыыстарга бүгүн бэчээт дьиэтигэр итиэннэ республика улахан саалатыгар бастыҥнары чиэстээһин буолла. Бүгүн биһиги аһаҕас эфирбит студиятыгар Саха Республикатын суруналыыстарын сыл аайы ыытыллар бириэмийэтин лауреаттара кэлэн олороллор. Онон бүгүн биһиги ыалдьыттарбыт Ньурба улууһуттан Ньурба хаһыат шеф-редактора, көмүс бөрүө лауреата, биһиэхэ студияҕа кэлэн олорор суруналыыс, биһиги билсиһиннэрэбит, баһаалыста, Лариса Кимовна Дорофеева. Дорофеева. Дохсун ытыс тыһынан эйигин эҕэрдэлиибит дорообо, Лариса. Үтүө күнүнэн. Журналистары аҕаларын ааттарынан эппэккэ, ааттарынан этэр үгэс баар дииллэр дии. Холобур, Лариса Дорофеева, Чукур Гаврильев диэммит этэбит. Ол гынан баран бүгүн биһигини чиэстээн, бочуоттаан, студиябытыгар кэлэн олорор өссө эйигин кытары Амма олоҕо хаһыат шеф-редактора Елена Семеновна. Бүгүн биһиги эмиэ студиябыт ыалдьыта Елена Семеновна Александрова Саха Республикатын суруналыыстарын бу байыаннай дьайыылары сырдатар улахан эппиэттээх үлэҕэ биир дойдулаахтарбытын түмэ тардыыга анал бириэмийэ лауреата. Үтүө күнэ. Үтүө күнэ Альбина Афанасьевна, күндү истээччилэр. Дьэ, ылан көрдөххө бу суруналыыстыка салаата олус эппиэттээх уонна этэргэ дылы уопсастыбаҕа санааны үөскэтэр, толкуйу, сайдыыны түстүүр биһиги эйгэбит буоллаҕа дии. Эн дьиҥинэн үлээбитиҥ ыраатта дии Лариса Кимовна бу Ньурба хаһыатыгар Огни Ньурбы хаһыат редакторын быһыытынан. Дьэ, айар үлэҥ хайдах саҕаламмытай оччолорго? Мин оскуоланы бүтэрэн бараммын бастаан манна Дьокуускайга университекка нуучча тылын халаата үөрэнэ киирбитим. Олег Дмитриевич Якимов салайар факультативыгар, суруналыыстыка факультативыгар дьарыктаммытым уонна 1984 сыллаахха Саха сириттэн үс буоламмыт Ураллааҕы госуниверситетка суруналыыстыка халаатыгар факультетыгар үөрэнэ барар дьолго тиксибиппит. Инньэ гынан үөрэхпин бүтэрээт, 88 сылтан төрөөбүт дойдубар Ньурбаҕа суруналыыс идэтин баһылаан кэлэммин үлэлээбитим. Үлэбин бастаан тылбаасчытынан саҕалаан, кэрэспэндиэнинэн, эппиэттиир сэкирэтээринэн, редакторы холбуйааччыннан уонна сүүрбэччэ сыл кылаабынай редактор эбээһинэһин толорон үлэлээн кэллим. Билигин ти эппикки курдук шеф-редакторынан үлэлии сылдьабын. Эһиги хаһыаккыт редактора Лена Петрова бу быйыл аспыт сылга буоллаҕа дии Путины кытта көрсүһүүгэ эмиэ сылдьан турар. Бу көрдөрөр эһиги хаһыаккыт таһымын уонна оттон суруналыыстыка эйгэтигэр Ньурба уоттара хаһыат Огни Ньурбы улахан чахчы итэҕэли, эрэли сүгэр хаһыат буолар. Эҕэрдэлиибит өссө төгүл. Махтал. Онтон дьэ, Лена Семеновна, эн үлэлээбитиҥ эмиэ ыраатта, Амма олоҕо хаһыат Саха республикатыгар, тыа сирин хаһыаттарыгар эмиэ илин эҥэргэ да буоллун, республикаҕа биир бастыҥ хаһыат. Дьэ, эн үлэҥ күннэтэ туохтан саҕаланарый? Мин былаҕына журналистика салаатын эмиэ ди Олег Дмитриевич оскуолатын ааспытым. 2 сыллаахха киирэн бараммын 2 5 сыллаахха бүтэрбитим. Онно ол биир сыл олоҕунан олорбутум. Ол кэнниттэн күн бүгүҥҥэ диэри бу сүүрбэччэ сыл буолла. 18 быйыл 19 сылым буолар. Наар Амма олоҕор хаһыаппар күннэтэ үлэлии айа-тута сылдьабын. Оттон биһиги туох суруналыыстар ханна даҕаны аһарыттарбына утуйа да сыттахпытына буолуо арааһата наар хаһыаппытын ханыыбыт дии биһиги өйбүт-санаабыт наар онно ордук буоллаҕына мин массыынаҕа айаннаан иһэн миэхэ ити туохтар киирэллэр хаҥа идеялар онно айаннаан иһэммин хааман иһэммин туох уже били уруйуохтаах материалларым заголовоктарын толкуйдуубун ханнык тылы туттуохха сөбүй толкуйдуубун биһи күммүт санан үлэбит бастакы уочаратка быһалаах биһиэхэ суруналыыстарга барыларыгар бу кэнники социальный ситим сайдыаҕыттан ордук оннук хайаатыбыт онно биһиэхэттэн биир идэлээхтэрим сөбүлэһэллэрэ буолуо, өйүүллэрэ буолуо, биһиэхэ онуоха дьиэ кэргэммит улаханнык көмөлөһөр, кинилэр өйүүр буоланнар биһиги айабыт, тутабыт, 24 на 7 үлэлиир бэлэммит. Чахчы эһиги. Күҥҥэ сукканы хупту үлэлиир дьон буоллаххыт. Ити этэн астыҥ дии. Бу хаһыат киирбит ыстатыйа аата улахан оруоллаах буолуохтаах диэн. Дьэ итиннэ туох аналардааххытый? Эһиги ханнык тиэмэлэри таарыйан суруйаҕытый уонна ити аат толкуйдааһына туспа эмиэ хатабыл, ньыма буолуохтаах. Ханаҕытын баалыс билистиҥ. Биһигини булаан ити студияны ырыттахпытына Олег Дмитриевич эмиэ этэн турардаах. Журналист хаһан даҕаны хааччах киириэ суохтаах диэн. Кини була хаһан даҕаны бастакы туран эрэ туоххутун токкуйдааман диир этэ. Заголовоккутун туоххут материалга таатын ис иһиттэн тахсыахтаах бэйэтэ диир. Ол оннук буолар анаар. Ити кэпсэтэр киһин эппит тылыттан иһин итинник тахсан кэлээччи холобура. Онтон Дьикти эбиттии. Кырдьык ис хоһоонуттан буоллаҕа Ис хоһоонуттан. Оруобуна тиэһэпкэттэ Лена. Мин эмиэ холобура билигин үксүн буолан үлэ дьонум туһунан сырдатарга холоно сылдьабын сөп. Нэһилиэктэргэ баар хаһан даҕаны сырдатыллыбатах, умнуга хаалан хаалбыт, биһиги аттыбытыгар баар күннэтэ көрсөр дьоммут туора дьикти дьарыктаах, Хонун туора хаҥаны олоххо киллэрбит, или бу бэйэтэ олоҕун хаҥалыы хаалаан эрэр эдэр ыччат иин туһунан дьиэ кэргэн туһунан сырдатабын. Онно буолла ити Лена эппитин курдук бастаан заголовок хаһан даҕаны төбө токкуйдаммат. Баран иһэммин холобура киниттэн атыннык арый хайа өттүнэн олох сонуннук көрдөрбүт киһи кинилэрий диэмин дьэ оннук санаалаах барабын уонна кэпсэтэ олороммун төбөбөр киирэн кэлээччи инньэ диэн ааттыыр эбиппин оруобуна кини хөпкөттө оруобуна оннук эбит диэмин от инньэ киирэн кэлэр уонна аха оннук буолар Оччотугар ааҕааччы бу сонун ааты көрөн төһө кэрэхсэбиллээх статья буоларын бу кини тутатына таайан ааҕа охсор буоллаҕа дии, ыла охсор. Ити эмиэ оттон ньыма буоллаҕа дии. Биир идэлээхтэрин материалларын эмиэ куруук хайыгын дии. Үчүгэй бай идея буллахпына мен били телефоммун наар тута сылдьар буллаҕын дии. Туохха киирэҥин заметкаларгар киирэҥин хоруна охсоҕун. Наһаа үчүгэй бу тыл баар эбит, бу наһаа үчүгэй этии баар эбит. Онтукайын эмир хаһан эмит туттуллар түгэннэрэ эмир тиийэн Баар буолаллар дии. Лена Семеновна, эн бу ааспыт сылга байыаннай дьайыыларга кыттар биир дойдулаахтарбытын сырдатыыга анал премия лауреата буоллуҥ. Бүгүн бу Амма олоҕор таххабыт, эн үлэлэргин тутан олоробут. Ханнык үлэҥ кыайда, туох туһунан, туох ис хоһоонноох үлэҥ? Ити бастаантан туран это соһуччу баҕайы буолла. Миэхэ тоҕо диэтэххэ бу ааспыт сылга аҕа дойдуну, ийэ дойдуну көмүскээччи сылынан наһаа элбэх үлэ киириэхтээх этэ, биллэр этэ буоллаҕа дии. Улуустар барыта ыыталлар, куораттар бары ыыталлар, ону хайдар оччо эрэнэ санаабатаҕым гынан баран олох кырдьык ис-испиттэн таххыбыт материаллар эбити үс материалы ыыппытым. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Александр Сосолятин, Михаил Токарев уонна бу Вячеслав Чимизов тустарынан материалларбын конкурска ыыппытым сөп. Бу тугу рубриканы буллаҕына «Герои нашего времени» диэн аттаабытым мин бэйэм. Маны арыйарга буллаҕына миэхэ идея өссө эрдэ СВО аҕаламмытыгар утаата киирбитэ. Тоҕо диэ биирдэ буллаҕына арай ватсапка туох маннык сурук кэллэ передовойтан буллаҕына биһиги улахан эргиигэ маннык тоһуурга түбэһэммит хас да күнү быһа тоһуурга сытан бараммыт нэһиилэ тыыннаах таҕыстыбыт бу саха уола баар буолан Александр Сосолятин шаман диэн уһурук кэллэһип онката буллаҕына хайаан билбитим Амма уола эбит биир дойдулаахпыт буолан биэрдэһэп олох киһи ытыыр хуруктара онтон буллаҕына били хайдара маннык цепочка курдук барар хэп онтон били ыйыталаһан хайдара билбитим олох даҕаны ол байыаннай сорудахха эмиэ биир Амма уола сылдьыспыт этэ кинини кытта буолаары буолан мин ыаллыы олорор киһим хэп кини буллаҕына Ону оруобуна уоппускатыгар кэлбитигэр сибээскэ тахса оҕустум киниэхэ. Ону үчүгэй баатык кэпсэттибит гынан баран Лена ити кэпсээбиппин таһаарыма диэтэ. Ну тоҕо диибин. Миэхэ олох наһаа үчүгэй олох материал бөҕөтө кэллэ. Ону били журналист киһи олох маннык өрө күүрэ түстэҕим дии. Олох просто үчүгэй интэриэһинэй материал буолар диэммин сөп. Харахпар олох оҥорон көрдүм, тылларбын хайыы оҕустум, онтон була киһим ассыны эрэ диэн таһаарыма баһаалыста диэтэ. Тоҕо диэтэ хайдара наһаа ахтыы курдук буолан хаалла. Мин хайда эрэ бырастыылаһар материалым курдук буолан тыылан тыыннаах кэллэхпинэ таһаарыахпыт диэтэ аны сөп диэн сөбүлэстибит гынан баран бу Александр хорсун быһыытын атын өттүттэн кини аймахтарын онтох эмиэ сылдьар сылдьыспыт биир бойобуой доҕотторун туохтарын туһанаммын таһаарбытым. Инньэ гынан дьэ бу үлэҥ ааспыт сылга бастыҥ суруйууларга киирэн бүгүн дьэ эн анал ааккын наҕараадаҕын тутаары олороҕун долгутуулаах күн. Онтон Лариса Кимовна эн бу дьоруойдаргын кытары кэм кэрдиис ааспытын кытта төһө ситимҥин тутаҕыный? Кинилэри кэтээн көрөр, кинилэр салгыы хайыннаран суруйар курдук, олоххо көҕүлүүр курдук ити суруналыыска итинник баар дуо өр сүллээбиккиэхэ? Баар бу 39 сыл тухары мин биир түбэлтэни олох умнубаппын. Биирдэ хаҥа үлэлээн эрэр сыллар бара биирдэ миэхэ редакцияҕа биир кырдьаҕас бабушка кэллэ. Иэнин иэтэ сылдьар уонна этэ ытыыр дэлби уонна этэр той хайа көһөрүүлээҕэ эбит инбэлиит оҕолоох иэнин көрө сылдьар уонна тыбыс тымныы дьиэҕэ олорор миигин кытта дьиэбин баран көрүс мин дьиэм уох эҥин дьиэ наада эҥин диэтэ ону иккиэн бардыбыт чахчы оннук ынырык условия олорор этэ ону мин хаһыаппар таһаардым редактор Бакин эттим олоҕуна Семен Петрович Гаврильев биллиилээх журналист республикаҕа биллэр аха ону чэ таһаарыахха диэн буола таһаардыбыт онтон аҕыйах хонон баран бу журналист суруйара чахчы норуокка тиийэрин общественное мнениени үөскэтэрин олоҕу уларытарын улахан күүстээҕин дьонно билбитим киниэхэ биир хостоох толору хааччыллаах квартира биэрэр буоллубут диэн эппиэт кэллэ редакцияҕа ону биһиги бэчээттэммит кэргиллэн диэн баран таһаардыбыт ити кэнниттэн дьэ мин бу мин суруйууларым чахчы дьоҥҥо туһанаалар эбит үчүгэй идэни талбыппын сөпкө идэбин талбыппын уонна дьэ халгыы маннык барар эбиппин диэн итинник аһаа ото ти бэйэм суруйбут героиняларбын кытта үгүстэрин кытта табаарыстаабын кэнники оннук доҕордуу буолан хаалбыппыт билсиһэбит бырааһынньыктарга эҕэрдэлэһэбит оннук баар Онон суруналыыс үлэтэ дьон дьылҕатыгар дьайыылаах, үтүөттүнэн сабыдыаллаах буолар эбит дии. Оннук аһа. Холобура эһиги бу бэйэҕит үлэҕитигэр көрө сылдьаҕыт. Быйыл дьэ биһиэхэ бу сомоҕолоһуу сылынан, култуура сылынан эһиги иннигитигэр ханнык туох хоруктар туралларый уонна киһи бу суруналыыс бэйэтэ анал биир эрэ тиэмэҕэ суруйара ордуктуу эбэтэр кини бары өттүнэн эйгэни хабан суруйара кини кыаҕын таһымын көрдөрөр дуо Лена эн санааҥ? Биһиэхэ улуус хаһыатыгар буллаҕына бары универсалларбыт. Сонунтан, күннээҕи туохтан аҕалан туох баар темаҕа барытыгар уруйуохпутун сөп. Тыа хаһаайыстыба бүгүн тыа хаһаайыстыбатыгар барыахпытын хасан экономика туор, үйүн Ил Түмэн сокуоннарга хайыахпытын сөп. Ол иһин универсальный маннык гибкай буолабыт сөп. Ол иһин хаһан баҕарар Ордук ити улуус хаһыатын суруналыыһа итинник буолар эбит. Бары эйгэни барытын хабыахтаах, тугу даҕаны били чорбоппокко. Ол курдук биһи бары оннук ким били бэлэмнээх, ким бокуойдаах ол баран суруйар, бэйэтэ тематын бэйэтэ булар. Или биһиэхэ дьоннор наһаа уоннулар, холобур эрийэллэр сөп. Бу маннык баар, маннык буолар, бу туһунан суруйуоххут дуо, сырдатыаххыт дуо эҥин диэн наһаа биһиэхэ эрийэллэр Оннук этинэн кыһалҕалаах боппуруостарын баһарар түгэннэр үгүс буоллаҕа. Ата үгүс аха. Ити этин хардыҥ Семен Петрович Гаврильев оччолорго биһиги тоҕуһун сыллаахха тиһэ хонуҥҥа кэлэрбитигэр кини түлүпүөнүнэн Ньурба хонунун кэпсиир этэ. Ити курдук дэгиттэр суруналыыстар үлэлээн аастахтар. Өссө Мандар диэн ааттаах редакторгит. Ага, Георгий Георгий Васильев. Олохтон тураабыта, отуртааҕыта эмиэ дии. Эмиэ радиоҕа хонуннарын биэрэр этэ Васильева Клара Дмитриевна. Клара Дмитриевна. Хемес Николаев, Егор Максимович Михайлов. Ити бары мин наставниктарым аан бастаан үлэбин саҕалыырбар бу бэйэлэрин аттыларыгар олордон үөрэппит, такайбыт. Кына түүннэрбит дьоно. Аха, кына түүннэрбит дьоно. Оттон эһиэхэ эмиэ Ленчманы ылан көрдөххө бу Иван Иванович Алексеев курдук эмиэ биллиилээх дьон биһи радиотыгар эмиэ үлэлээн ааспыттар ити көрдөрөр суруналыыс бары өттүнэн дэгиттэр буоларын. Ады билигин буллаҕына те кэм кэрдии туоҕунан буллаҕа дии эмиэ ирдэбилинэн ирдэбилинэн видео хаартыска аны эти нууччалыы сахалыы барытын уруйабыт хайыбыт эфир эфирдыыбыт ол иһин оннук эмиэ да видеограф курдук үлэлиигит сайтка барытын туотунда социальный ситимнерге барытыгар баарбыт күн аайы 24/7 диэбит курдук оннук тахха олоробут оттон дьон төһө ааҕарый Хаһыат эрэ буолбакка бу сайты кумааҕы хаһыаты буолбакка сайтка көрөҕүт дуо? Кэтиир Көрөн кэтиибит аха нэдиэлэ аайы оннук туохтарга хайдахтарый? Биһиги ото хрутааччыбыт урукку хрутааччыбытын барытын тута сылдьабыт дии саныыбыт. Төһө даҕаны Бүлүү бөлөххө биһиги сэттэ экземплярдаах буолларбыт урукку эрэллээх хрутааччыларбыт син биир биһини кытта бииргэлэр. Ото ити социальный ситимнэрбитин саайпытын иҥин дьон көрөр уонна ити ону туохтан көрөҕүн диэти били дьон элбэхтик репостуур. Оны сороҕор федеральный таһымга таххар бу аҕыйах хонуктааҕыта холобура прокуратура күнүгэр бу 92 күнүгэр биһиги хаһыаппыт корреспондена Геннадий Антонов транспортнай Саха Республикатын транспортнай прокуратуратын халаяччытын кытта интервьюта федеральный таһымга таҕыста онно элбэх көрүү туохтаах просмотрдаах буолла онтон эмиэ үөрэбит холобура кэтиибит итини хаһыат хитиһитэ буоллаҕа дии Лена Отун биһиэхэ эмиэ холобура мин хаамый үөрэрим буллаҕына туох дьон статуһун көрөҕүн дии били Онно хаһыакка бүгүн бу тахсыбыт диэтилэр хайдахтар мин наһаа үөрэнэбин бу Амма олоҕун бүгүн маны таһаарбыт диэн диэтэхтэринэ ол биһиэхэ саамай биһи үлэбиттэн сыаналааһын онно ити репостар Лариса эппитин курдук Үчүгэй. Түмүккэ журналистика мин олохпор диэҥҥэ аҕыйах тылынан тугу этиэтигит? Мин идэбин хөпкө тайыммыппын диэн сөдөҕү бэлиэтиибин. Дьону кытта алтыһарбын наһаа сөбүлүүбүн, дьоҥҥо үтүөнү оҥорорбун. Миэхэ эмиэ хаамай үчүгэй диэн оттон араас эйгэҕэ барытыгар билэр дьону кытта билсэрин наһаа үчүгэй. Бар ол иһин киһи оннукка сайдар. Биир сиргэ турбаккын, күн аайы саҥаттан саҥа, сонунтан сонун. Бу курдук олохторугар биирдэ биир идэни суруналыыстыканы талбыт суруналыыстыка салаатын бастыҥнара ааспыт сылга бэйэлэрин эйгэлэригэр лауреат үрдүк аатын сүкпүт биһиги биир идэлээхтэрбит студияҕа Лариса Дорофеева уонна Лена Александрова. Тэтим чааһы биэриигэ сиһилии биһиги Илин эҥэр улуустарын олохтоох хаһыаттарын үлэлэрин тула бу түһүмэххэ кэпсэтэбит. Онон бүгүн биһиги Амма улууһун Амма олоҕо хаһыат сүрүн эрэдээктэрин, республика култууратын үтүөлээх үлэһитин, бэчээт туйгунун Наталья Егоровна Бубякинаны ыҥырдыбыт үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Итиэннэ Таатта хаһыатын эрэдээктэрин Галина Ивановна Полускина бүгүн биһи студиябыт ыалдьыта. Үтүө күнүн. Бастатан туран, эһигиннэн биһиги киэн туттабыт. Тыа сиригэр, тыа сирин олоҕун, саха бэчээтин сайыннаран, күннэтэ хаһыакка чахчы кырдьыгы, суһалы уонна саамай наадалааҕы биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр, ааҕааччыларбытыгар тиэрдэр дьон эһиги хаһыат үлэһиттэрэ буолаҕыт. Дьэ, Наталья Егоровна, ылан көрдөххө, эн оччолорго үрдүк үөрэҕи бүтэрбит кыыс бу Амма олоҕо хаһыакка кэлиэҕиттэн күн бүгүнүгэр диэри үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Бу идэ тугунан эйигин тардарый? Үтүө күнүнэн бары радионан истээччилэргэ. Оттон бу идеян биһи бу 36 сылбын үлэлии сылдьабын. 1900 били ааспыт үйэҕэ диэн буолар була. 89 сылга Владивосток государственный институту бүтэрэн кэлэн олонно биһи оскуола эрдэхтэн уже ахсыс кылаастан ыла мин хаһыат үлэһитэ буолабын диэн баҕалаах этим хаһыат үлэһитэ бу билин эдэр ааспыт били коллегаларым курдук элбэх дьону кытта алтыһыннарар элбэҕи билэргэ көрөргө били курс всех событий диэбиккэ сылдьарга дьон сэргэ ортотугар сылдьарга Кыаҕы биэрэр. Кыаҕы биэрэр уонна. Эйигин биһиэсө радиобыт кэспэндиэнин быһыытынан эмиэ билэбит. Амматтан эн ыытар бу иһитиннэриилэриҥ биһиги радиобыт саамай биир күүтүүлээх уонна чахчы тыа сиригэр олох хаамыытын кэпсиир чаҕылхай сонун буоларынан эйиэхэ махтанабыт. Оттон Галина Ивановна эн бу иннинэ республика биир сүрүн журналыгар Далбар Хотуҥҥа Сүрүн редакторынан үлээбитиҥ, билигин дьэ хаһыакка үлэлиир кэмҥэр уратыта тугуй? Дьэ, бэйэҕин хайдах буллуҥ? Бу Таатта хаһыатыгар сүрүн редактор быһыытынан туох уустуктар, кэскиллэр баалларый? Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун. Эҕэрдэ биир идэлээхтэрбэр. Оннуттан мин үлэбин улуус хаһыатыттан саҕалаатаҕым дии. 2002 сыллаах үөрэхпин бүтэрэн баран, саамай журналистикаҕа суолбун тэлбит сирим Саҥа олох Чурапчы улууһун Саҥа олох хаһыата буоллаҕа дии. Онно сэттэ сыл тыа хаһаайыстыбатын отделын кэриспэндиэниттэн саҕалаан баран, эрэдээктэри холбуйааччыга тиийэ үүнэн, ол сүрүн оскуоланы онно барбытым. Ол иһин буллаҕына бу Таатта хаһыатыгар эрэдээктэринэн үлэлии кэлбитим. Миэхэ олох маннык Сонун буолбатах. Аары билбэт сирбэр диэн буолбатах. Эрээри биллэн туран умна быһыытыйдаҕым дии. Иһин бу хас сыл атын эйгэҕэ үлэлээтибиний? Уонча сыл, аҕыс сыл атын культура эйгэтигэр бараммын ити үлэлээн бараммын. Бэйэм эйгэбэр быйыл бу атырдьах айыттан төннөн кэлэн хаһыакка редакторынан киирэн үлэлии сылдьарбыттан бүгүн бүгүн бу бэчээт күнүгэр идэбэр олорорбуттан наһаа үөрэн дьоллонон олоробун диэн баҕарабын. Онто ити журналы халайар кэмиҥ уонна хаһыаты халайар. Ити араас таһыыта баар эбит дуо? Араас бөҕө буоллаҕа дии. Журнал буоллаҕына. Суруйуута иһин биир олох атын буочартаахтык барар. Кини больше очерковай дьон туһунан хайдах эрэ арыйда дириҥник хорутан уонна бытаан соҕус буолуон сөп тэтимэ дии. Онтон хаһыатын булан түргэн тэтимнээх буоллаҕа дии. Урут өссө нэдиэлэҕэ үстэ тахар этибит дии. Телеграмна аха. Билигин була нэдиэлэҕэ биирдэ тахсабыт, аҕыс балаһанан, ону таһын биир, ону таһынан хаһыат эрэ буолбатах буоллаҕа дии. Биһи телеграммыт даҕаны, сайтпыт даҕаны бары өттүнэн күн аайы күн аайы буола турары барытын сырдата олоробут. Тэтиммит түргэн. Оннук. Тэтимэ түргэн. Дьэ билигин хайдах кэм кэллэ дии саныгытый Наталья Егоровна? Бу ааҕааччы иннигэр эппиэтинэс уонна олоҕу кытта тэҥҥэ хаамар хурналыыс эппиэтинэһэ. Онтон биһи бу бэйэм били хас да период күлээбит курдук буолан тахсар баллаан дии повестки кэмтэн хаалаан ол иһин билигин хаһыат үлэһитэ үлэтэ олох уларыйан аҕай турар сөп били биһи урут хаһыаты таһаарар нэдиэлэҕэ үстэ хаһыаты өрүөр буоллахпытына кэнники били олох хаамыытын өссө кинигэ таһаарар буолбуппут били этиргэ диэри ырыынак ыйыта ыган туох кинигэ таһаарар этибит онтон билигин социальный ситим диэн били түргэнник дьоннорго тиэрдэргэ өссө ол онтун хаамай эппиэтинэстээх курдук эн бу хаһыат суруйуута холобура ити атын ватсапка кэлэр туохтартан олох атын холобура эн хоруйан хаамай кырдьыктаах буолуохтаах хайаан да проверенный тугу таһаарыахтааххын чахчыны холобура сөп ол иһин балла билиим биһиги үлү хаһыакка холобура хоруйаргар иһин сэттэтэ били кэмэйдээн туохтаах хоруйар буоллаххына билигин бу телеграмҥа хоруйга олох хаамай билэтиргэ дылы чуоккай буолуоххун наада олох түгэн таһаараргар син бириэнэ эппиэтинэһин үстүгүл диэбиккилы үрдүүр буоллаа диye. Кырдьыктааҕы, дьоһуннааҕы, оруннааҕы диэн. Оруннааҕы да. Ити кинигэ диэн этте дии Галина Ивановна, эһиги уруккуттугар Таатта хаһыта олус элбэх кинигэни таһааран, ити Фома Чааскаҥҥа тиийэ, Иван Иванович Бочонин туһунан суол хаһаайыстыбатын. Ити салҕанан барар дуо? Чахчы төһөпкө бэлиэтээтигит, бу мин иннимнэ сүрүн редакторынан үлэлээбит Анна Константиновна Посельская үрдээх элбэх кинигэни таһаарарга үлэлэһэн, кини бэйэтин тус толкуйунан бу араас бырайыактары киллэрэн, ол серийнэй диэн сериянан кинигэлэр тахха тураллар. Бу олох отуртааҕыта Артемьев Георгий Михайлович кинигэтин таһааран Таатта тыл дьоно сериятыгар бу хаҥа дьылы наһаа үчүгэй кинигэни таһааран көрүстүбүт диэн үөрэ олоробут. Олус үчүгэй. Эһиги өссө биир ситиһиигит бу Таатта хаһыаккыт журналист чинчийэр, ирдиир үлэтигэр Таатта хаһыат кэриспэндиэннэрэ Акулина Неустроева уонна Жанна Аграфена Аграфена Неустроева уонна Жанна Бурмистрова лауреат аатын ыллылар. Кинилэр төрдүн биир сыллаахха тахсыбыт бу ырыанньыгы булан, кинилэр кимнээх буолалларын ирдэһэн, чуолкайдаһан, ситэрэн-хоторон күн бүгүн журналистика күүстээх эйгэ буоларын өссө биирдэ бигэргэттилэр. Аһаҕас эпииргэ Жанна Бурмистрованы кытта биһиги Тааттаттан холбонобут. Үтүө күнүнэн, Жанна! Айталина Афанасьевна, Галина Ивановна, Наталья Егоровна барыгытыгар эҕэрдэ, Тааттаттан эҕэрдэ буоллун уонна эһигинэн сүрэйдээн биир үлэхтэрбэр суруйар, айар, көрдөрөр дьоҥҥо барыгытыгар Россияҕа бэчээт күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ уонна оттон бу биһиги ыстатыйабыт, үлэбит лауреат буолбутунан наһаа үөрэн тураммын махталбын этэбин. Олус үчүгэй. Дьэ, Жанна, хайдах быһыылаахтык бу дьону буллугут? Махтанабын чахчы даҕаны бу ырыанньык наһаа үчүгэй баай материал буолуоҕун сэрэйэн, өтө көрөн, билгэлээн, Жанна кытаатыҥ, маны суруйуҥ, үөрэтиҥ, чинчийиҥ диэн миигин күөртээн бу материал айыллан тахсыбытыгар уонна бу бириэмийэҕэ ыыппытыгар эмиэ улаханнык махтанабыт. Олус үчүгэй. Жанна, дьэ, онтон эн тус бэйэҥ бу ырыанньык дьоруойдарын, оччолорго бу ырыалары кимнээх уруйбуттарын хайдах буллуҥ? Ити туохтан саҕаламмытай? Аһаа, ити буллаҕына оттон эппитик курдук редакция коллектива бу ырыанньыгы буллан аан бастаан оттон кинилэр бастакы тугу кинилэр хардыылары кинилэр оҥорбуттар. Марина Степановна Ардакова бу ырыанньык Мария Накатова Баайаҕаттан төрүттээх эбээ дьахтар кыыс киэнэ буоларын билбит. Онуттан миэхэ ким Аграфена Николаевна Неустроева сайтка таһаарар уонна телеграм-каналга бастакы бу бэлиэтээһиннэри оҥорор. Онтон Галина Ивановна миэхэ мунньахха этэр, Жанна кытаатыҥ бу туһунан элбэхтэ суруйуохха наада, чинчийиэххэ наада диэбититтэн дьэ бу ырыанньыгы илиибэр тутан ылан бараммын олох маннык сылаас салгын долгун кэлэр миэхэ. Бу наһаа үчүгэй булумньу. 80 сыллааҕыта бу түөрдэн биир сыллаахха Чурапчыга училищеҕа үөрэммит эдэркээн 19-таах сүрбэлээх үрбэ биирдээх оҕолор ырыа да суруйан хаалларбыттара. Биир кыра бэйэм чахчы уһуйбуттара наһаа улахан кэннигэр история баар хас биирдии киһи дьылҕата туохха тиэрдибитий кини кимнээҕи диэммин онтон дьэ долгуйан сүрэҕим эппэҥнээн кырдьык статуска таһаарабын аан бастаан бу кэпсээммин видео оҥорон сөп эрдэ Аграфена Николаевна сайтка таһаарбыта бииһан аҕыс устудьуон оҕо аатын-суолун испииһэктээн барытын таһаарар видео устан ыытар. Онно дьэ онно сигэнэн дьоҥҥо тахсан кэпсээн ким эмит тугу эмит билэр буолаарай диэн ыйытыыбар тута миэхэ Чөркөөх түмэлин үлэһитэ Светлана Халгаева тахсар уонна көр эрэ дьэ бу испииһэккэ Мария Захарова диэн баар дуо диэн бантан мантан саҕаланна. Дьэ үчүгэй. Ону көрдүбүт, чэ бу песня Ворошилове диэн Маша Захарова суруйбутуттан кини кинигэтигэр тэптэн, онтон Дарья Васильевна Попова хаартыскаларыгар тирэҕирэн, пазл курдук хомуллан-хомуллан бииртэн биир саҕыллан, ситимнэнэн, наһаа үчүгэй бу хас да киһи дьылҕатын дьэҥкэртибит, көрдөөн буллубут. Жанна, онтон ити Мария Накатова ырыанньыга буолара билиннэ, кини уола баар эбит дии. Аха, оҕолоро бааллар. Кини буоллаҕына Петр Иванович Чарин диэн уонна күн бэҕэһээ алта оҕону төрөөбүт сөп. Бу алта оҕотуттан ким Иосиф Иванович Чарин диэн ини биилэр бэҕэһээ эмиэ кэлэ сырыттылар уонна онтон бу ырыанньыгы туппуттарыттан эппэдэр ийэлэриттэн маннык эҕэрдэ ылбыт курдук сананнар наһаа үөрэ сылдьаллар Олус аймах үчүгэй. барыта үөрдэ-көттө. Махтанабыт Жанна биһиэхэ бу курдук суруналыыс барахсан хайдахтаах курдук история саһарбыт лиистэрин тилиннэрэн сүдү булумньуну норуоттарыгар бэлэхтээтилэр. Ырыа диэн бу эмиэ түмэр күүсэ. Оннук э. Култуура алыгар дьэтин иһитимнээтэххэ тугу диэн этэ эн өр сыл бу култуураҕа үлэлээн кэлбитиҥ дии. Биһи култуура диинэн тугу өйдүөхтээхпитий журналистар аҥардас бу суруйар бичийэр эрэ эйгэ буолбакка халгыы ити санааны. Култуура диэн опсанан олох киэҥник киһи ылыныан наада буоллаҕа дии. Биһи хас биирдии киһи олоҕор дириҥ суолталаах. Онно саамай оттон өссө сүрүн үлэни бу хаһыат үлэһиттэрэ ыыталлар буоллаҕа дии. Бу култуура дьон олоҕор киириитэ, бу биһиги бэйэбит төрүт култуурабыт сайдыыта, ыччаттарга тиэрдиитэ бу барыта улахан үлэ буоллаҕа дии. Уонна ити ырыанньык буоллаҕына дьикти баҕайытык хытан-хытан баран эмискэ кыайыы 80 сылын кэтэспит курдук эмискэ ити көстөн кэлбититтэн биһи бары наһаа тоҕо эрэ эрдэ даҕаны көстүөн сөп этэ буоллаҕа дии. Эрдэ былыргы бирикээс сурунаалларын быыстарыгар сытарын ити үлэһиттэрбит Нариман Гоголев аҕаны өссө хаалан баран кэлбит. ити тахсан кэллэ Аны дьэ тахсан кэллэ. Ол иһин наһаа олох бэйэтэ бэлиэ курдук таҕыста диэн аатыбыт. Онтон эһиэхэ билигин Наталья Егоровна Аммаҕа тыа хаһаайыстыбатын сыла. Республикаҕа биир хаамай бастыҥ үлэлээх тыа хаһаайыстыбатын салаата, онуоха эһиги хаһыаккыт тирэх буолар, итиннэ кыайыыга былаах уурар күүскүтүн бэлиэтиэм этэ. Дьэ, эн бэйэҥ бу эмиэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эмиэ туйгуҥҥун, үлэҥ ис хоһоонунан ханнык хоруктар туралларый быйыл хаһыаккытыгар? Онтон кыдьык биһил биһил улууспут тыа хаһаайыстыбатын сылынан, оннотон Биһиги тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбытынан хаһан да бэбиэскэттэн тыа хаһаайыстыбата түспэт. Ону биһиги тыа хаһаайыстыбатын управлениета Ион Семенович Кононовы кытта оттон олох ыкса сибээстээхтик үлэлиибит. Били этэргэ дылы тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ да курдук. Онтон били эрдэтэн ааспыттарын курдук бу улуус хаһыатын суруналыыһа универсал суруналыыс холобура сөп. Атын республика кэннэрэ холобура биир темаҕа холобура специализируйся гынар буоллахтарына биһи били этэргэ культура культура тыа хаһаайыстыба тыа хаһаайыстыбата быраас буолла быраас диэбит курдук балыыһа диэбит быраап диэтэхэ быраап холобура ол иһин биһи тыа хаһаайыстыбатын быйыл сылынан олус элбэх тэрээһиннэр күүтэллэр уонна улаатан быйылгы биһи ааҕааччыларбытыгар биир сылга суруйтарбыт дьоммутугар календарь бэлэх бэлэх уунабыт А2 форматтаах улахан онно Чугдаара хотуммут алгыһа уонна дьэ тыа хаһаайыстыбатын сылыгар ханнык туох күүтэллэр диэн били аныгы тугунан куйаар кодунан Техас управление начальнигын туга бар этиитэ онон киирэн хөп онон оттон биһи кинилэр былааммыт элбэх идэһэ кини идэһэбит быйыл 30 сылын буолар ол онон эмиэ кинигэ таххар ол онно үлэлэһэбит Үчүгэй. Саҥа проекттар тустарынан эһиэхэ Гүлнүванна баар буолуохтаах. Быйыл Тааттаҕа айар ситим сыла биллэрилиннэ. Хэп, онон хадыр бу култуура сылын кытта айар ситим сыла иһин барыта ыкса ситимнээхтэр. Онон оттон эмиэ сиэттэрэн бу дьэ барытын торумнуу сылдьабыт, толкуйдуу сылдьабыт. Аны туран бу бары билэрбит курдук былырыын Манчаары оонньуулар үрдээ үрдүк таһымҥа Тааттаҕа ыытыллан, дьон-сэргэ сүрү санаата үргэтэ көтөҕүллэн, өссө даҕаны айарга-тутарга саҥа били санаа бөҕөтө киирэр, толкуй бөҕөтө баар, оннуттан барыта хурукка бичики китэһэммит бу сотору кэминэн барытын отто торумнуохпут дии саныыбыт. Онтон кыргыттар бу ааҕааччыларгытын эһиги билэр буолуохтааххыт. Өр сыл дьэ хаһыакка эрэллээхтик хурутаар ааҕар дьонноргутун билэҕит. Оннук дьон, хаастаах дьон баар буолуохтаахтар. Наталья Егоровна, кинилэри хайдах эрэ билиэтиир, иҥин курдук түгэннэр баар буолааччылар? Биһиттэн бу Сыл аайы туох урут диэн печать 5 мая этэ дии. Оттон биһи урут была саас оннук 5 маянан көрсөммүт общественный корреспонденнэрбитин наар бэлиэтээччибит. Оннотон сыл бастыҥ общественный корреспонденэ диэн знак оҥоро сылдьыбыппыт, хаччынан бириэмийэлии сылдьыбыппыт. Оттон быйыл да ол үгэспитин оттон кэспэккэбит эмиэ общественниктарбытын кытта бу ый ахсынньы тохсунньу сүбэ тоҕус күнүгэр улуус дьаһалтатыгар эмиэ көрсөөрү бэлиэтээри гынабыт. Холобура кинилэр да сибээспитин. Уоннаттан биһи билигин хаһыаппытын эмиэ альтернативный сурутуунан холобура редакциябыта кэлэн ылар туохтар бааллар кырдьаҕастарбыт эдэр да орто да аастаахтар оны холобура билин Владимир Ильич Олесова тиэмэтэ холобура кини түөрт тахха хыл буолум ол биир хыл мин хаһыат уруппатахпына табыллыбат дииллэр. Дьэ итинник хаһыакка бэрниилээх дьон. Дьэ Галина Ивановна оттон суруйбут материалларгыттан хаамай чугастык ылыммыт материалгын баҕар үллэстиэҥ буолаарай? Быйылгы Оту мин бу атырдьах айыгар киирдэҕим дии үлэҕэ. Ол кэнниттэн оттон утаппытыы баҕаран диэбиккэ дылы чахчы били хас нүөмэр ахсын материал бэлэмнээн. Оннуттан саамай биир санаабар бу Мандар Уус Борис Федорович Нестроя быйыл ааспыт сылга юбилейдаах ылата дии. Ол оннун наһаа үчүгэйдик тахсаммыт атах тэпсэн олорон кини ийэтин туһунан, кини кэргэнин туһунан дьахтар таҥаралаах, мин дьахтар таҥараларым диэн наһаа үчүгэй материал тахсыбыта. Дьэ, ити курдук эһиги суруйууларгыт ааҕааччы хас биирдии сүрэҕэр уйаннык уйаланан, олоххо дьулуурдаах буоларга, олоҕу сөпкө сыаналыырга, итиэннэ олоҕу таптыырга үөрэтэллэр. Биһиэхэ Наталья Егоровна ис сүрэхпититтэн радио коллективин аатыттан махтанабыт. Биир кэрэспэндьиэҥҥит буолаҕыт. Оттон Галина Ивановнаҕа өссө биир бырайыагыҥ бу оҕолорго саха тылын үөрэтии бырайыагын эмиэ биһириибит, махтанабыт. Онон саха бэчээтэ баар буоллун, саха бэчээтин туһугар туруулаһан үлэлии сылдьар айымньылаах биир идэлээхтэрбитигэр эһигиннэн эрэйдээн махталбытын билиниибитин биллэрэбит. Саха бэчээтэ баар буоллун, этэҥҥэ буолун, саха тылын таптыаҕыҥ, көрсүөххэ диэри.